Iseggasen aya segmi i yemmut unaẓur ameqqran Ḥamid Cariat, i yettwassnen s yisem n Yidir. Taddart-is At Leḥsen deg At Yanni terra-yas tajmilt s lemɛawna n kra n tdukliwin. Akken i d lḥal uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, i iqedcen s wahilen yemgaraden ɣef teɣzi n tlata wussan. Ilmend n usmekti bu 9 ɣef tmettant n unaẓur Yidir, donc taɣiwant n At Yanni s lemɛawna n tmehla n yidles n Tizi Uzzu, temɛawna aussi la direction de la jeunesse et des sports. Nhegga-d ahil ay yeddun ɣef tlata n wussan. Ilmend n usmekti n 4 iseggasen ɣef tmettant n tigejdit n ccna, tigejdit n tẓuri, wagi d Yidir, fell-as yeɛfu, yerḥem. Xas ulamma d asfuggel diɣen n wayen d-yeǧǧa, ayen d-yeǧǧa ad yeqqim i lebda, nekkni neqqar-it-id Yidir ad yidir. Ayen yexdem ilmend n yidles-nneɣ, n tẓuri-nneɣ, n umezruy n tmurt n Lezzayer, ad yeqqim i lebda. Ahil ama deg At Yanni, ama diɣen deg uxxam n yidles n Dda Lmulud At Mɛemmer, almi d ass n ssebt, di lehna. I wakken ad nesfuggel yakk tuɣac-is, yakk leqdic-ines adelsan. D win i irefden tajaddit-nneɣ, tajaddit n tmurt n Lezzayer, daxel n tmurt, u berra n tmurt. Donc, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-nini Yidir mazal ad yidir. Ass-agi d lwaǧeb fell-aneɣ ad d-nas akk ad s-nerr tajmilt-agi ɣer Yidir, xas akka ulac-it gar-aneɣ, mais à travers ses chansons, à travers sa poésie, il est parmi nous. C'est un monument culturel, yeǧǧa-d un patrimoine qu'on doit préserver. Ass-agi l'APE n Tizi Uzzu, il a débloqué une somme de 500 millions de centimes, 5 millions de dinars pour la réalisation d'une stèle en hommage à Yidir, ad t-yerḥem Rebbi. Anwa ur yessinen ara tizlatin n Yidir? Baba Inuba, Ssendu, Tameṭṭut, Adrar-inu, d tiyaḍ nniḍen. Imi yecna ɣef ddunit d lḥif, u yessaweḍ tutlayt n tmaziɣt ar tmura taberranit. Quoi qu'on dise, wac nhedru, wac nqulu, ayen ad nini, drus, c'est peu. Parce que Yidir, c'est un rassembleur. Yidir, il tend la main à tout le monde, aux artistes, aux citoyens. Yidir, il a voyagé avec la chanson algérienne dans le monde, à travers le monde. Il a fait chanter ceux qui ne croyaient pas en l'Algérie, il les a fait chanter en kabyle. Et Yidir, il a travaillé aussi comme directeur technique, comme directeur artistique en France, avec Saïd Azouaou. Il a aidé tous les jeunes de l'époque. Mi ara ruḥen akkagini ɣer Fransa, ad ruḥen ar Yidir, il les prend en charge. Acu ad nernu ɣef Yidir? La preuve, atan ur yezmir ara, ur yettmettat ara. احنا، comme vous dites en arabe، في فرنسا درنا l'hommage لإيدير، الله يرحمه، c'était un square prénommé Idir, le chanteur, au nom de Idir, né Hamid Chériat. C'était une réussite. Pour la première fois à Paris, dans le 20e arrondissement, on a réussi, l'association d'Ath Yanni a trouvé un square. C'est un début à tout. Et aujourd'hui, je suis là à Beni Yenni par hasard. Je suis venue en vacances, donc je suis montée dans mon village natal. Et je remercie tous les membres, y compris le maire qui a réussi à faire cet hommage. Et on espère qu'il y aura d'autres hommages. C'est l'occasion ad neḥḍer d argaz lɛali, argaz am wagi, ilaq ad nerr l'hommage-agi-ines, lɛaṣima-nwen akken imi zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ayen i d-nenna drus ɣef Dda Yidir, imi tudert-is yakk yefka-tt i ccna, u yella d imqeddem azzayri di tmura n leǧnas. Tajmilt ur nezmir ara ad nerwel. Yidir d aḥnin, Yidir d asaka. D asaka ur iqebbel ara tiseɣliyin. Yidir, c'est le trait d'union. C'est le trait d'union, d netta i ɣ-ikksen lweḥc. D Yidir i ɣ-ikksen lweḥc, asmi akkenni i nettagad lweḥc n lɣaba. Ayen ufiɣ yakk ilha di tejmilt-agi tis rebɛa, d akken Yidir iǧǧa-yaɣ-d azamul, iǧǧa-yaɣ-d trika tameqqrant. Tura teḍra-yaɣ-d am teqsiṭ-nni n tmacahut n tsekkurt, groupe-agi Les Chœurs, d D akken d arrac-agi i yeṭṭfen tura le flambeau i qqaren, d nitni ara ikemmlen, d akken Yidir, am akken d isem-is, ad ikemmel ad yidir deg wulawen-nneɣ di lebda. Xas akken ass-a ulac-it, lameɛna tizlatin-is u ṣṣut-is ad yeqqim i lebda deg wallaɣ yal azzayri i t-iḥemmlen. Qqimet leḥbab di sslama.